Pa kuminsá, un felis dia pa bo, señor Maduro. Korektamente manera bo a sali bisa, nos ta para sigur pa e parti di pèrmit, pa e parti di kalidat di alimento, higiena, esei ta e des e ministerio di GMN. Un kos mi por bisa bo, sigur nos a bin e dianan aki ta hasiendo e kòntròlnan nesesario, pasobra nos ke pa tur komisario ta hasi saka lo máksimo probecho for di e e evento aki, so di mes ta un bia pa aña nos tine. P'esei mes, pa evitá ku sierto establesimentonan por wòrdu pará òf hasi algu rubes durante di e evento, nos a kuminsá ku kòntròlnan previo huntu di e tim, huntu ku IBW parti di polis, brandweer i tambe SOA e parti di seguridat i tambe bap for di dianan promé di febrüari i dia dos tambe i a terminá dia seis di febrüari. Kiko asina e bosan ta kontrolá ora bosan yega na e establesimentunan? Bon, den e kaso aki nos ta kontrolá den e tim, pa medio sigur nos ta kontrolá e parti di e parti ekonómiko kual ta pèrmit, indikashon di preis, valuta, ku e kosnan ku e kriterio ku e e pèrmit ekonómiko ta papia di dje i tambe kada instansha a hasi nan parti, sigur den e parti di veiligheid, brandweer ku SOA, Bap tambe a wak su parti fiskal i tambe e departamento di polis tambe a wak su parti i duna informashon. Pues bosan ta wak, na mi komprende anto e ora ei ku e hende tin e permit pa bende algu i tambe ku e no ta hisa su preis paso karnaval ta biniendo? No, e parti di permit esei nos ta wak sigur, e parti di preis ta depende kua produkto esaki ta, pasobra kòrda no lubida nos ta den un merkado liber, dus tin sierto produktonan ku e persona por bende nan na e preis ku e ta desea, ta keda na e kliente ku e ta kumpra esun di mas karu òf esun di mas barata, so nos ta den un merkado liber. Den tur esei mi por bisa bo ku nos a kontrolá en total den e dianan unu ku dos ku tres, nos a kontrolá un total di shenta i sinku lugánan fiho ku t'ei, dus lugánan foral di lugánan di hóreka, kual tienda, restorant ku tipo lugánan asina ei. I tambe awor aki a keda pa nos awor durante di e marchanan mes pa kontrolá e lugánan ku gobièrnu a duna pèrmit esaki ku ta 128 pèrmit ku nan a duna ku ta repartí bou di e tantu Ventvergunning ku standplaats, dus manera bo mester a vent ta e hendenan ku ta kana bende kos ambulante, anto standplaats ta e personan ku ta para un kaminda fiho anto duna nan servisio kontra pago. Mirando ku nan ta tin un parti ta move bai bini, bosnan tin bista riba nan si? Bosnan ta para wak durante e marcha unda nan ta pasa pa para nan wak ku tur kos ta ok? Korektamente manera bo a bisa, pasobra di mes atrobe durante marcha nos tin nos teamnan reparti riba e ruta. Anto nos tur ta kontrolá weri tur e personanan ku ta bende hasi uso di e parti di ventvergunning. Nos ta kontrolá e permitnan ku nan tin i nan nan lo haña algu serka nos ku ta identifiká pa e otro grupo tambe ku e personanan ku a wòrdu kontrolá kaba. Awor bisa si ami bini ku tres jug di awa anto banda mi hendenan tin nesesidat di awa nan bisa mi ke kumpra serka bo anto despues ta bin mas hende bin kumpra awa esei ta permití? Bon, e ta permití semper i kuando ku bo tin e permit nesesario pa hasi esaki. Awor si mi no tin e permit pa dis mi a bin pa bin disfrutá di karnaval pero mi a bin ku un kantidat di kos ku pa mi mes bebe pero banda mi tin hende ku ta bisa no nan lubidá nan bòter di awa òf nan lubidá nan limonada nan ke un por ta un bibida otro anto nan ta mira kua mi tin nan bisa mi mi ke kumpr'é di bo. No sigur wak nos ta pro pa tur hende hasi negoshi. Pero kada aktividat ekonómiko ku un hende ta hasi ta mará na un pèrmit ekonómiko. Anto den kaso esaki a duna espasio, ban bisa, pa tur persona por a hasi petishon di pèrmit. En prinsipio e fecha inisial tabata pa sera dia 20 di yanüari, pero mirando e kantidat di persona ku tabata deseá pa por a hasi e parti aki, a alargá e espasio aki ku shete dia mas pa duna tur hende espasio pa pidi pèrmit. Anto e ora aki ta pasa. Ku na momentu ku nos ta den marcha òf ku bo ta disidí ku bo ta para i bandanan kuminsá bende bo kosnan kontra e pago, e ora ei e ta kai un kompetensa unfair pa esun sí ku a kana su proseso pa haña su permit legal. Anto si mi ta ban den marcha anto m'a traha li ku mi ta bende fe kas, esei ta permití òf tampoko? No, manera mi sa bo ya kaba, kada aktividat ekonómiko ta mará na un permit ekonómiko. Den pasado nos ta tin dos aña sin ta tin karnaval, pero den pasado na ki momento bosan ta tin ku aktua? Bon, kiko ta pasa na momento ku un persona ta bin un bia mas ku su kosnan pa bin bende sin tin un permit pa esaki? Pasobra no kere wak nos tin e parti di misericordia tambe. No ta mesora nos ta sali para tur kos, pero nos ta duna bo indikashon ku epa, bo no tin permit pa esaki, nos ta avisa bo pa bo stop ku e aktividat. Pero si dado caso nos por lo topa bo durante marcha haciendo mesun cos, nos lo tuma bo productonan den bo waring y esakinan bo ta hena na final di temporada di carnaval bek atrobe. Anto manera mi a puntra awor atrobe, den pasado des kosnan ki boso mester raña boso ta aktua kontra di dje? Esaki sigur, anto tambe mesun kos ku e lugarnan ku nos a pasa previo, hasi kontrol previo, paso e punto ta atrobe nos ke pa tur hende saka lo mehor probecho for dje situashon. Nos sa ku e situashon ekonómiko ban bisa por ta mas mihó riba nos pais, ta p'esei nos ke i nos ta duna espasio pa hasié. I tambe mi por bisa ora na e lugarnan ku ta lugarnan fiho di horeca, Tambe na momento ku bo ta bende bòter di alkohòl, so durante marcha karnaval bo no tin mag di bende bibida di alkohòl den bòter, e ta ku sali den cup. Na momento ku nos tuma nochi esaki, i a tuma nochi esaki den pasado tambe, plus e parti ku bo ta bende kos, bende produkto sin tin un indikashon di preis, nos lo para bo operashon den momento esei, pasobra tin kosnan ku no ta tolerabel, pasobra e spelregelnan bo sa nan for di trempan. Si m'a bin ku mi bòter for di kas, pasobra mi ta suponé ku ta pa evitá peliger ku bo tin glas ta kibra òf algu asina. Esei ta mi un konseho pa no bini ku bòter pero bini ku otro tipo di bibida. Wak, ta p'esei ta e punto ta, punto di salida ta ku ta evitá pa tin bòter riba ruta, bòter den man, pasobra momentunan kosnan por sali fo'i man, anto pa evitá ku bo tin ophetonan ku bo por hasi otro hende daño kuné durante marcha. Esei ta un peliger eigenlijk. Sigur sigur, anto nos ke pa e aktividat bai mas safe posibel, tur hende gosa, tur hende enjoy, anto un bia mas nos saka lo mehor di dje. Awo, tin diferente, nos ta para awor aki na Rooseveltweg, ku tin diferente loganan di horeca, ta tur mester tin un permit of tur a pidi permit of nan por hasi uso di nan permit kaba ku nan tin ku nan a ta opera kaba nan negoshi. Bon, manera bo mester bisa tur e lugarnan ku tei, dus lugarnan nos ta papiando di lugarnan ku tin un bouwvergunning, ta lugarnan ora ku ta dispone kaba di un permit di horeca ku nan a haña, nan a risibi esaki nos dia nan a pidi esaki. Dus nan no mester bai pidi extra tampoko? No, sigur ku no. Anto ta tipo lugarnan asina aki nos hasi control previo na nan pa nos for di adelanta pa sa ku tur kos ta manera mester ta, manera ley ta prescribi y tambe safe ku tur hende por gosa y usa durante di e dianan ku ta bay bini aki. Tin oranan tambe stipula bisa kuantu ora di antemano tin mag di habri, ki ora, kuantu despues di un marcha tin mag di sigui bende? Bon, pa e lugarnan fiho, nan tin nan orario stipulá den nan permit, ku ta for di seis or di mainta te ku diesdos or di nochi. Tambe e esunnan e negoshinan, event, ku estan plats, nan tin mag di kuminsá bende tres ora promé ku e marcha kuminsá. Pero mi por imaginá mi ku mi ta manera, ey, mi ta pará ta warda na bisa Kaya Grandi na otro banda, pero marcha un sali ainda for Santa Maria. Mi por kuminsá bende tòg, anto ta te aki un kuater, sinku ora e marcha ta yega. No, no, atrobe e tres ora ta nifiká bo bisa, por ehèmpel, si e marcha ta sali un or, bo a bisa tres ora promé ke esei bo por kuminsá hasi uso di bo negoshi kaba, kuminsá brinda bo servisio na kliente. Naturalmente tin hende ta purba di pifia ke reglanan, ta purba di wak kon grandi bosan team ta, ku bosan ta tur kaminda òf tin be bosan ta manera ok bo sa nos no por wak tòg tur kos. No, laga mi bisa bo asina aki, nos team. E team ku nos ta traha den dje ku ta konsistí di atrobe departamento di permit UBW di polis, nos ta huntu ku polis mes tambe, nos ta huntu ku brandweer i nos ta huntu den un team ku mas otro instanshanan. Entonces e team ta sufisiente persona, nos mes di medio ta sigur seis persona sigur den e marcha aki, dus nos ta ei, nos ta sufisiente. E permit pa bende e ta kosta sèn ku bo tin ku tòg draai un ganashi èkstra Pa bo saka bo sèn for di dje? Bon, e permit sigur pa e temporada temporal aki di karnaval, lokual mi por bisa bo ta varia entre 21 florin, 15 florin ku 21 florin. Dus ta un ta un atrobe ta un un kantidat di sèn ku ta tene kuenta ku e personanan ku ke bin bende nan kosnan, por ehèmpel bo ta yaba ku un hende grandi ke bin bende su kokada, su kosnan, dus e ta paga 15 florin entre 15 pa 20 florin pa e permit ei. Anto e bo bende tur e dianan ku tin marcha di karnaval. E eksigensia ta tambe ainda ku bo tin ku bai keur ku tur e kosnan ei promé ku bo por bende kuminda òf algu di di kome ku personanan anda di ruta? Sigur ku si, tur persona ku ta atendé ku kos di alimento nan mester tin ta disponé di un karchi di keur válido. Dus ta basta kos tòg boso anda sinta wak apart di bab ku polis en noem maar op? Korekto. Dus esei atrobe pa e parti di karchi keur esei ta des GMN e ta kontrolá e parti ei. Pero kere mi tin basta puntonan chikí chikí ku nos tin ku atendé kuné sigur den kuadro dje tim pa kada ministerio riba nan kurpa. Awor boso anda kana den tim òf kada hende ta kana apart? Meo ta kana apart, polis ta kana apart, TZH di GMN ta kana apart. No, lokual ku nos semper ta propagá ta pa nos kana semper den un tim, e ta bira mas konfortabel tambe pa e doño dje establesimentu. Dus na momentu ku bai un kòntròl, bai un kòntròl di tur hende mesora den un tiru, anto despues nos ta sigui. Ta muchu mas efektivo, muchu mas plasentero tambe ku medio ta bin awor aki, despues dies minüt brandweer ta bin, despues dies minüt bap ta bin, despues dies minüt un otro polis, a misa polis ta bini. Ta p'esei nos ta keda den e tim, e ta muchu mas efektivo pa nos pasa kòntròl. Ya bo ta haña kòntròl den un biaso, anto keda kla e ora ei. Ora bo ta bisa, ok, mi ta kla, mi por sigui bende. Un dje kosnan ku konstant ta bini dilanti, ku tambe bosan ta kontrolá durante aña, ta e fecha di vensementu di produktonan. Natural, durante karnaval bo ta mira, ah, nos por bende hopi produkto, tin hendenan ta probechá e ora ei di bai bende produktonan ku kasi ta bai kaduká òf a kaduká kaba. Ta kosnan ku bosan a kuminsá kontrolá riba dje kaba? Bon, laga mi bisa asina aki, esei seguridat ku higiena ta un kos ku ta kana semper bai promé, pasobra di mes den un un aktividat, un evento di masa asina aki kaminda bo tin mucha hende grandi ku tur tipo di edat, ta p'esei bo a bisa di parti di GMN nan tambe a hasi nan parti di kòntròl i tambe ta bezig esei, nan lo take care di e parti di higiena i tambe pa e parti di fecha ei durante di marchanan i durante di henter aña. Un otro kos ta e parti bisa ku bo ta bende lugá tambe pa para den bo stand. Ta kosnan ku ta kai bou di bosan tambe ku bo tin pèrmit pa hasi e negoshi ei mirando ku bosan ta tòg di meio. Bon, kiko ta pasa na momento ku bo a pidi bo espasio, dus esei bo a atendé ku e parti di prekario, pero atrobe si ta bo stand, ta abo ta responsabel pa esei. Te na momento ku bo bisa ku bo ta bai bende produkto for di bo stand pa ku ku públiko. Na momento ku bo kuminsá bende kos pa ku públiko, e ora ei ta bo ta hasiendo un aktividat ekonómiko ku ta mara un permit. Pero si na bo stand ku abo a traha, abo a paga prekario p'e, ku bo ke un persona bin para e nanan, serka bo e nanan, esei ta algu ku bo santu ku regel ku onderling esei ta. Señor Valentin, tin kosnan tòg ku bosan ta topa durante kòntròlnan ku bosan ta bisa, Hepa, nos tin ku bai pone mas atenshon na dje awor aki? Sigur, sigur, anto sigur den e temporada di karnaval aki, lokual ku a bin dilanti hopi bia ta ku e parti di onderverhuurmentu di permit. Dus bo ta haña ku un persona ta bai pidi permit pa su standplaats òf pa misa pa e parti di vènt. Anto na momento ku nos a yega nan pa hasi e parti di kòntròl, bo ta topa ku kompletamente un otro persona. Anto esei ta algu tambe ku ta strafbaar pa lei ta. Anto ku nos no ta spera di e biaha aki den durante e marcha nan ke enkontrá tipo di situashon asina aki. Komo sa no chèk e ora ku sédula, pero mi bisa ya, mi ruman a pidié, anto awor aki mi ta kanando p'e. No, sigur sigur na momento ku bo bai hasi petishon di pèrmit, ta bo nòmber ta esun ku ta bin dilanti. Anto si bo tin ayudante, esaki tambe ta wòrdu di mèldu tambe riba e página te na final di bo pèrmit. Pues bo ta wak den tur esei, ta ken ta ken pa bende. Anto si mi ta bai yuda mi mi ruman, mi primu, mi mama, mi tata. Bon, esei no mester a wòrdu di mèldu fuera adelantá te na fin di momento ku bo bai hasi petishon di pèrmit. Bo tin opshon pa mèldu tur e partinan ei den bo pèrmit. Tur hendenan ku ta traha bisa manera banda di banda di marcha tambe den un lugá ku ta bende bisa grill? Korekto. Esei ta sigur fuera na momento ku bo bai hasi e petishon di di e kaso di grill ku ta kai bou di un standplaats. Na momento ku bo bai hasi petishon p'esei, nan ta mèldu e nòmber di esun ku a bin pidi pèrmit. Anto tambe si bo tin ayudante, si bo tin dies ayudante, binti ayudante, bo tin espasio pa mèldu nan nòmber tambe riba e pèrmit esei. Pero tin bes ta mainta mi ta tende, ah, tal i tal hende por bin yuda mi obe, ban numa. No, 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 no. Ta p'esei wak, nos tin regla i lei, anto e nan nos mester ta hasi. Pasobra un un mucha metanan sigur ta kumpli ku lei pa bo por keda drei. Muchanan sa bai yuda nan mayornan, boso a kontrolá edat tambe? Sigur den e kaso aki, so bo tin un lei ku ta mará pa e parti di muchanan ku ta traha, dus bo tin un edat ku ta mará esei, pero esei ta des SOW ku nan lo kontrolá e parti ei. Tin algun puntonan ku nos komo konsumidó i tambe esnan ku ta gosa di karnaval tin ku ta bai mas atente riba dje ku bo ke trese tòg dilanti al final? Bon, lokual ku mi ta bisa atrobe ta semper bai abo mes komo persona ta importante, bo sa tur hende tin nan derecho tambe, abo lo sa unda lo bo kumpra, pero e punto ta ku na momento ku bo ke bai hasi uso, ku bo ke bai kumpra algu di kome, algu di alimento òf ku bo ke kumpra algu ku un persona, wak su, kon ta bisa, su omgeving promé. Dus vooral na momento ku bo di kumpra algu di kome, di mes limpiesa ku higiena ta kana na promé lugá. Na momento ku bo bin tuma nota ku ey, n'e lugá ku mi di kumpra kos, pero mi ta duda den dje, semper bai ku bo duda, laga para. Na momento ku bo un kaminda tambe ku bo kumpra algu, no tin indikashon di preis. E ta kuminsá un preis. Ku pasobra bo ta kere ku e produkto asina, ne? No kumpra, bo ta bisa persona, bo tin indikashon di preis pa nos mira. Pasobra esei ta importante di kon pasobra kada komersiante por bisa un hende un preis na willekeur. Si no tin indikashon di preis, e ta na willekeur. Anto, esei ta algu ku nos tin lei, ku nos ta kontrolá e budget. Ta algu ku ta lei. Nos por denunsiá tambe? Korekto, semper bai, nos tin, si bo tuma nota di sierto konstansia aki, djis meld nos, nos ta atendé mesora.